Hoy me van a acompañar a inaugurar mi nuevo cepillo secador de la marca de Remington. Es este Zapier Lux. Y vienen tres cabecitas. Una que es esta, la del cepillo secador. Como ven acá, tiene desbloqueo y bloqueo. Este es su secador. Entonces, para el bloqueo, se pone aquí. Ahí. Tiene que hacer ese ruido. Lo que tienen que tener en cuenta a la hora de secarse el cabello con un cepillo secador, y más si el cabello está decolorado, es que tienen que usar un buen protector térmico cuando el cabello está todavía húmedo. Y después esperar a que se seque bien esta zona. Este trae también para que tire aire. Secar bien todo lo que es este, dejar en un 80% más o menos seco para que funcione. Yo tengo varios protectores térmicos. Este de óleo, que es un protector térmico que puede proteger hasta 230 grados. Le pongo así, bien empinadito. Yo no uso con mucho calor el cepillo secador, pero me gusta usar mucho protector térmico. Y este me gusta porque no es que vuelve el pelo naranja. Ahora vamos a cambiar de cabezal. Como les mostré, tiene que estar en el seguro de llave. Doy la vuelta. Suena así. Tiene 3 velocidades. Y la más caliente. Este es el que es para secar. Ahí. Voy a poner en no tan fuerte. Y siempre de arriba para abajo. Si ustedes hacen hacia abajo, el cabello tiende a quebrarse. Bueno, a mí en lo personal, este me parece ya un poco muy caliente, porque sí es un poco caliente. Entonces lo que voy a hacer es usar este de Babyliss que yo tengo, que es un secador de hace mucho, pero tiene suficiente potencia. Escuchen más. Lo que voy a hacer es, voy a secar toda esta parte y ya vuelvo. Y acá te comento que yo siempre seco de arriba hacia abajo para evitar que las puntas se me queden partidas. Esta es la forma más segura de utilizar el secador. Hay que secar el cabello en un 80%, casi más o menos seco. Acá empiezo a dividir el cabello, pongo la temperatura a 2 y voy despacito. Primero desde afuera y después hacia adentro, y hago una vueltita. Esto va a ayudar a que quede con el efecto brushing de peluquería. Me encanta el secador, pero lo que no me gustó es la punta para hacer las ondas. Esa no me convenció del todo. Yo siempre trato de usar en la temperatura media, nunca en el más caliente, porque eso sí puede quemar el pelo. Igual con protector térmico, si usas todos los días. Como que siento que el cabello se me quedó un poco más brilloso. Les voy a mostrar. Y este lado. Voy a volver a dividir. Y lo que hago es peinar primero. El crecimiento. De ahí hasta acá. Todavía no me voy a pintar. Pero me voy a pintar en todo momento. Volvemos a activar. Acá yo siempre trato de usar un peinecito que me ayude a desenredar lo más que pueda los nuditos que se van formando, para que no se caiga el cabello. Y recuerden siempre que tienen que usar en la temperatura media para que no les dañe tanto el cabello. El calor, al menos en las teñidas, siempre quiere quemar el cabello. Igual con protector térmico. Y lo que voy a hacer es untar mi pelito.
Y esta parte, ahora hacia arriba. Entonces, para finalizar, yo siempre uso este aceitito que es genial. Esa punta no me funcionó tanto a mí porque yo tengo el alisado hace como 3-4 años y creo que por eso no me funciona. 2 pumps, caliento y por las puntas. Esto va a ayudar a que al cabello no le agarre ese frizz. Bueno, y mi sincera opinión al usar todo el kit es que este vale la pena. Este no me convence. Y este le pongo un 3 de 10 porque no, a mí al menos no me ayudó. Tengo el cabello con alisado, o sea, hace mucho que no me hago más alisado, pero igual. Este es el guantecito que trae para evitar quemadura. Me pareció muy top. En fin, este es el que me funcionó. Estos dos, no tanto.